priye avek mwa avek tou to leker. To konpran ki savedir tou to leker? Savedir kan to pe priye, to pa pe pans nanye la. To pe get zis to Bondie lor sa tronn la. To priye avek tou to leker, Bondie pou donn twa li. Aster la, pa al priye pou enn madam, enn misie ki pa pou twa. Bondie, mo priye de tou mo leker, mo gagn sa madam, misie la. Non, sa Bondie pa pou akord twa. Amen. Me to priye de bonn soz, according to the will of God. Jeremiah chapitre 29, le verset 10, li dir zot koumsa, Mais maintenant le Seigneur déclare, quand le royaume de Babylone aura servi pendant 70 ans, j'interviendrai pour vous et je réaliserai le bien ce que je vous ai promis. Je vous ferai venir d'ici à Jérusalem. Car moi, le Seigneur, je sais bien quel projet je forme pour vous. Et je vous l'affirme, ce ne sont pas des projets de malheur, mais des projets de bonheur. Je veux vous donner un avenir à espérer. Si vous faites la démarche de m'appeler et de me prier, je vous écouterai. Si vous vous tournez vers moi, vous me retrouverez. Moi, le Seigneur, je vous le déclare. Si vous me recherchez de tout votre cœur, je me laisserai trouver par vous, je vous rétablirai, je vous ferai sortir de chez tous les peuples et de tous les endroits où je vous ai dispersés. Je vous rassemblerai, je vous ferai revenir en ce lieu d'où je vous ai emmenés en exil, déclare le Seigneur. Sa se Bondie ki pe koze. Nou pa pran laparol de Dieu à la légère. Bondie dir koumsa, kan to priye mwa de tou mo leker, mo pou la, mo pou reponn twa. Abe si to dir, "Papa, mo bizin enn telefonn. Papa, mo bizin enn lakaz. Papa, mo bizin enn later." Li pa pou reponn twa, me to bizin dir li ki to bizin. Lot zour la, mo ena dan enn plas, mo pa pou mention li, enn plas, enn paster pe prese. Kan zot bizin later, lakaz, pa bizin zot dir Bondie, pa bizin os lavwa demande, Bondie pa kone li? Bondie pa kone to bizin sa, to pa bizin sa loto la, to bizin sa lakaz la? Pa demann Bondie sa, Bondie pa kontan to demann li sa, non? To bizin demande. Fode pa nou pres koumsa, mo pa kapav dir nanye, se pa mo legliz. Amen. Me Die li amenn twa dan bann plas pou to kapav gete kouma sa pe pase dan so legliz. Amen. Nou kontigne Jeremiah. Je perce le secret. Si twa, Jeremiah, le chapitre 17, le verset 10, li dir twa, "Moi, dit le Seigneur, je vois jusqu'au fond du cœur." Savedir si to pe priye, to leker pa la, li kone, hein? Si zis to labous pe koze, li kone. Je perce le secret des consciences. Li kone dan to konsians ki ena. Par ki rezon to pe vini, to pe demann sa kiksoz la. Amen. Moi, dit le Seigneur, je vois jusqu'au fond du cœur, je perce le secret des consciences, je récompense ainsi chacun selon sa conduite et selon le résultat de ses actes. Amen. Nou bizin drwat dan seki nou fer. E zot kone kan nou pe evanzelize la, zot kone, zot pe gagn bann saler avek Bondie. Bondie dir kouma kan to sov bann zam, to gagn saler, li pey twa sa. Dakor, kan zot pou al lao, sak dimoun selon seki linn fer pou Die, se samem saler li pou gagne. Amen. Die, li enn Die ki drwat, li pou donn twa selon ki to'nn fer pou le royaume de Dieu. E mo krwar li lor later osi, li koumsa. Pa plito, ena bann backsliding, ena dimoun zot gagn bann pozision pli for ki twa kan zot pena seki bizin. Sa apel sa bann, kouma dir, dizon bann faver osi. Avek Die, li get zot tou parey. Wi, nou ena lafaver. Me si mo ena lafaver, enn lot dimoun ena lafaver, nou dan mem legliz, me lot dimoun la, li pa'nn fer drwat, me li ena lafaver de Die, Die pou donn mwa zistis. Die enn Die de zistis. Aleluya. Amen. Pa akoz li'nn donn twa faver, savedir kan to'nn touy enn dimoun, li pa pou fer lotorite aret twa. Non. Sa pa apel lafaver. Lafaver de Die, li pa donn twa touy dimoun, fer kiksoz ki pa bizin. Lafaver de Die, se ki, kan enn dimoun pe akiz twa inosaman, Die so faver avek twa. To anvi aste enn zafer, to pena kas la, Bondie pou donn twa faver pou fer twa resi aste li. Dakor? Die li kontan zot. Die, li ena enn plan merveye pou zot. E nou koz inpe lor bann lotorite. Lotorite. Die koz lor bann fos profet, bann fos pret, mem bann lerwa, mem bann lezot pei ki ena minis, bann seki pa fer so volonte. Die pou bizin retir zot, pou ena bann maler ki pou frap zot. Amen. Bann premie minis, bann prezidan, bann lerwa, mem bann lotorite de legliz. Kan zot pa fer selon lavolonte de Die, pou ena bann maler ki frap zot. Sirtou bann seki servi Bondie. Nou bizin drwat, nou bizin fidel. Amen. Nou Bondie enn Die merveye. Tir sa pares dan nou la. Lapares pou fer nou pa fer bann kiksoz. E nou pou lak toultan, nou pou res dernie. Lot zour la, mo dir Bondie, mo pe gagn mo benediksion inpe dan tar, parski mo pre pou ale. Bondie yer revel mwa, dir mwa, non, pa li ki dan tar. Mwa ki pa'nn fer seki pa bizin. Mo ti bizin res pozitif, mo ti bizin konfes so parol gramatin tanto. Amen. Kelkefwa, ena bann persekision ki Bondie permet pou sanz nou. Parski, si zot remarke, boukou dimoun ki viv trankil, zot pa pou rod konn Bondie. Zot pa pou rod konn le vre Die. Fode nou pas par bann tourman, bann lespri malefik deryer nou. Lerla nou pou rod sa Bondie la. Kot sa Bondie la ete? Kisannla? Me tan to trankil, to mama, to papa trankil, pe donn twa tou. Si mo tantinn pa ti pou fer lasorselri, mo pa ti pou konn sa vre Die la. Amen. Mem si mo ti pou konn li, mo pa ti pou otan for koumsa. Me nou bizin pas par la pou nou vinn for. Parski kan Die linn dir twa, kan linn swazir twa, linn swazir twa avan li met twa dan to mama so vant. Linn pronons to nom avan linn form twa dan to mama so vant. Mazinn twa, linn fini pronons Padma. Amen. Li fini pronons James, fini pronons tou bann frer, bann ser, Didier, Pascal, pa'nn vini. Amen. Ki vedir sa Bondie la kontan zot. Personn pa kapav aret li. Ena enn verse li dir twa, ni bann anz, ni nanye pa kapav anpes lamour ki li ena pou twa, ni lagrander, nanye, nanye, ni demon, personn pa kapav anpes sa. Sa Bondie la, li avek zot. Eski zot bizin per la? Kan dimoun pe akiz zot fosman la, eski zot bizin per la? Kan dimoun pe rod vini pou bat zot, eski zot bizin per la? Mo rapel, mo ti dir zot enn kikenn ti pe rod vinn lager kot mwa. Be, zot rapel, enn semenn avan sa, mo ti pe prese isi. Nou Bondie, li enn Bondie gerye. Laparol, sete pou momem. Sete pou zot osi, me sete pou mwa. Die ti prepar mwa pou dir mwa, li ki enn Die gerye, ninport kisannla vinn kont twa, personn pa pou kapav vink twa. E leswar, Paster Ricardo telefonn mwa, dir mwa, ou kone, mo pe panse, Die pe dir mwa, ou gagn problem. Die fini dir enn lot paster, mo pe gagn problem pou priye pou mwa. Mo dir, lerla mo pe explik Paster Ricardo ki'nn arive. Amen. Me mo pa'nn per sa dimoun la, parski nou Bondie avek nou. Amen. Nou pa per, nou pa per, nou Bondie, li enn gerye. Depi komansman lager, li ti avek so bann dimoun. Ziska finision lager, zot kone pou ena enn lager biento an Izrael kont bann lezot pei mizilman la, la. Biento mo poste sa enn kout la. Bann lager mondial, kouma Paster Ricardo, to rapel ti dir ti ena enn bann lager, enn bann lager pe vini biento la. Amen. Izrael ladan. Izrael pe lans lager an pasan. Se Izrael ki pe fer lager. Me Die ena bann parol pou Izrael. Aleluya. Si zot debout pou Bondie, zot pou resi vink sa. Me si zot pa avek Die, be zot pou perdi. Amen. Me nou, kisannla kapav port laparol? Se nou mintnan ki kapav port sa parol la. Kouma? Nou pa dan Izrael, me atraver zot bann social media. Zot kapav fer kiksoz pou Bondie. Ekout Bondie, Bondie ki pe dir zot fer. Ki Bondie pe dir zot fer? Ki Bondie pe apel zot pou fer? Ki bann parol Bondie met dan zot leker zordi pou fer kiksoz pou li? Ekout sa Bondie la. Res dan latrankilite. Kouma mo dir zot, mo rantre, mo dir, Leper, mo ena anvi to dans ar mwa zordi, sa sante Adonai la. Mo dir, mo trouv mo lame koumans leve, mo tourne, mo vire par momem. Mo kone Leper pe dans ar mwa. Pena nanye ki inposib. Mo ti